Merhabalar, ben Doktor Mehmet Faruk Yavuz. Bugün size son zamanlarda çok popüler olan egzozom uygulamasından bahsetmek istiyorum. Biliyoruz ki egzozomun birçok kaynağı var. Bunlardan bir tanesi otolog, yani kişinin kendi dokusundan elde edilen. Nasıl elde ediliyor bu? Kulağın arkasından doku alınıyor ve bu alınan doku özel kit ve cihaz yardımıyla ayrıştırılıyor. Bu ayrıştırılan solüsyonun içerisine hem ekstraselüler matris, hem progenitör hücreler, hem büyüme faktörleri ve kişinin kendi otolog egzozomu bulunuyor. Bu özel karışım gerek saç tedavilerinde, gerek anti-aging'te kullanılan etkili ve güvenilir bir yöntemdir. Saçınıza ve cildinize iyi bakın. Görüşürüz.